C'est la fin de l'été. On arrive au bout. Ce fut beau. Malgré tout. Quelle beauté annuelle. Quelle chance. Tout est magnifique l'été. Les plantes, les arbres, les animaux, les femmes. Ce fut beau mais triste. Nous aurions pu profiter pleinement, ensemble. J'ai un mauvais pressentiment. Nous sommes aux portes de l'automne. Les feuilles bientôt tomberont. Je suis visionnaire et j'ai toujours deux saisons d'avance. Je prépare l'avenir. C'est pourquoi je suis constamment dans le futur et que je me remémore le passé. Sans passé ni avenir, nous n'avons point de direction. Sans cela, il n'existe pas de présent. Le présent est solitaire dans les temps actuels. Et nous avions tout l'été pour chanter ensemble, nous rassembler. Nous donner la force. Nous préparer. Nous préparer à l'avenir. Nous aurions pu aussi nous remémorer les temps anciens. Et fêter nos anciennes gloires. La victoire à venir est loin et tout juste probable. Pourquoi ne sommes-nous pas capables de faire ce que nos ancêtres ont accompli pendant des milliers d'années? Chanter ensemble. Maintenant que l'automne s'ouvre à nous, nous commençons à entrevoir la mort de la nature. Elle incarne pour nous les Européens la résistance cyclique. C'est par elle que la vie prend tout son sens. Que le plaisir du soleil se veut important. Nous devons être prêts quand l'hiver sera là. Et nous sommes en retard. Il ne nous reste plus beaucoup de temps pour rattraper le temps perdu.
constituer nos réserves. Notre destin est commun. Nous n'avons pas le choix. Nous sommes un peuple. Nous ne pouvons nous passer les uns des autres. Nous serons bientôt interconnectés par la force des choses, par la vérité dure et étincelante de la vie. L'hiver sera froid, comme à chaque fois. Mais il est surmontable, telle une montagne que l'on doit gravir ensemble. Notre cortège est relié par une corde, du premier au dernier. Nous arriverons tous, ou nous n'arriverons pas. Soyons prêts pour l'hiver, oui, car l'hiver sera rude. Mais comme à chaque fois, on en ressortira. Nous devons garder espoir, car le désespoir est absurde. Il n'y a point de raison de désespérer. Nous devons continuer à œuvrer ensemble. Rapprochons-nous. Aimons-nous et pardonnons-nous. C'est l'unique voie, le chemin. L'hiver sera merveilleux si l'on sait le vivre ensemble. Sa pureté, sa blancheur, sa froideur respectueuse, sa noblesse, sa virilité. C'est peut-être le moment où l'homme règne le moins. Ensemble, nous tirerons les leçons. Ensemble, nous tirerons les enseignements de cette noble saison. L'hiver est sombre lorsqu'on est seul. Mais il est aussi chaleureux et rempli d'amour pour ceux qui sont en famille. Nous fêterons ensemble la naissance du Christ. Nous nous offrirons des présents. Nous fêterons l'avènement d'une nouvelle année, d'un possible nouvel espoir. Après s'être rendu compte que le soleil est invaincu. À ce moment-là, je sais que je serai déjà dans la saison du soleil. Les portes du printemps ne seront même pas ouvertes que j'y serai déjà. Tellement j'aime cette époque, ce farniente qui récompense chacune de nos années. Et qui nous fait oublier le dur hiver que nous avions passé seulement quelques semaines auparavant.
ce moment-là, le printemps s'ouvrira et il faudra que nous soyons prêts. C'est au cours de l'hiver que nous aurons fait preuve de nos valeurs. À ce moment-là, nous entrerons en action. Nous éclorerons et nous polliniserons espoir. Nous fertiliserons la charité. Nous voyagerons avec le vent. Notre destin bourgeonnera. Nous pousserons vers les cieux et nous nous renforcerons dans la terre. Notre enracinement sera à la mesure de notre capacité à éclore. Nous serons pleins de vie. C'est là que notre courage sera au plus grand, avec l'avantage de toutes les saisons. Ce n'est ni avant ni après, c'est au printemps que l'avenir deviendra présent. Nous combattrons ensemble. Nous prendrons notre destin en main. Notre détermination sera sans faille. Nous regarderons au loin les hivers à venir et nous leur sourirons. Car nous saurons que nous sommes invincibles et éternels. Nous atteindrons la cime à l'arrivée du soleil. Ce soleil que nous célébrerons encore. Que l'on sentira nous brûler à nouveau, nous brûler de vie, nous pousser vers l'autre, toujours plus, encore plus fort. Nous procréerons, nous nous aimerons, nous concrétiserons notre avenir. Nous fabriquerons la descendance. Nous transmettrons l'espoir. Nous donnerons l'amour. Et nous le partagerons. Nous le vivrons ensemble. Cette fois-ci. Et cela sera grandiose. Et étincelant. Magnifique, joyeux. Aveuglant de satisfaction. Prenant de plaisir. Et
marquera nos vies éternellement. Destination à venir. Sol Invictus.